siab li. No los tsis muaj ib tug. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv peb los txhua leej txhua tus los saib peb tus me ntxhais no. Txoj niag no tu siab los. Paj huab quaj quaj. Tsis muaj tsi, yeej tsis tso ntawd twb yog. Ua cas, ua cas, ua cas kua muag twb ntim, kua muag twb kawm zaj tshoob, txiv xaiv. Kho siab. Koj ua cas, ua cas? Kho siab. Kuv lub maiv tau piav. Kho siab. Txhob koj los. Tsis yog, yeej tsis tso txoj nkauj. Ua cas? Kua muag lam yuav ntawm. Tsis tso tso lawm. Tso tsis tej no na, nyias ntau cia no me nyias. Ua kom quaj ib zaug seb zoo cas na. Cas zoo nkaus li tsis quaj li. Khiav los. Tseem tu siab, tau xav khiav. Tu siab. Quaj tu siab tsi. Koj quaj tsi. Tu siab tias no mas cov tsheb hnyav hnyav. Yam koj has wb yog phooj ywg tsis kam. Kuv mas kuv haj yam zoo siab tiam sis nws tsis kam na no. Khuv xim tshaj plaws qhov no mos cab tsheb. Koj mas, koj twb tias tsis tso ne. Txhob no. Nkauj ntsuag tu siab mas. Lub neej ua tsuag, leej twg tsis xav. Ua cas? Tsis ne, koj mloog txoj kwv txhiaj ntawd koj huv xwm tau li cas xwb cas koj ho quaj? Xov tooj pov tseg tas li tias huv xwm zoo cas. Mloog ces quaj xwb os. Kuv na, kuv huv xwm tau tias yuav txog 30 lawm, tsis muaj tus los npaj ib qho dab tsi rau yus li. Tsis muaj ib tug los npaj ib ce khaub ncaws los yog ib qho dab tsi los yog ib qho yam 30 yog npaj xyab npaj ntawv tsis muaj tus los npaj, ho yog txog 30 no tsis muaj tus los hais tias me tub es los tsev os, koj txiv thiab koj niam nyob pem tsev tos tos koj los tsev os. No ces yus xav xav tej no ces tu siab. Kuv tsis quaj. Tus no, kuv tsis quaj. Yam yus xav ntawd ces yus yeej tu siab. Tu siab. Kua muag tsis nyiam poob. Kua muag tawv tawv. Kuv tsis quaj. Nws quaj. Xyov. Quaj tias khuv xim tshaj plaws qhov no muaj cab tsheb. Cas koj, cas? Cas twb yog nws tseem tu siab tias, nws tu siab tias nag hmo kuv tsis tau ua cas rau nws li no. Nws thiaj tu siab heev. Es kuv twb tias, es wb nres kiag tsheb kiag qhov ntawd qhov ntawd, tsis kam na, mus tom ntej, qhov no kaj kaj tom ntej tom ntej no. Plab su kiag ces los. Tso dag xwb, zoo tso dag tso dag si. Tsis nyuaj twb yog tsis tso txoj niag, los hais kwv txhiaj ntawd, tu tu siab kua muag yuav pais. Txoj kwv txhiaj twb tsis paub los hais txog yus txwm tuag. Tsis paub thiab quaj mas es paub sis mas yus kom yus hais yus hais cas lawm. Kwv txhiaj ntsuag twb hais txog tias yuav txog peb caug lawm, yus niam yus txiv tsis nyob tag lawm, tsis muaj tus los txog xyab txog ntawv, tsis muaj tus los nqees yus, hu yus ib los hais tias me tub, los mus pem tsev os. Yuav quaj. Tsis yuav quaj. Tau los lawm, tsis yuav quaj. Tham no kua muag poob. Yuav cas li. Tsis quaj lawm, tu siab li os. Tu siab dhau li os cov phooj ywg os. Twb yog yus qab muab yus los mloog tej kwv txhiaj ntsuag ces tu tu siab tas zog thiaj tau quaj me ntsis los nej cov ua niam ua txiv nej ho txhob xav li cas thiab os. Twb yog yus nco nco txog yus niam yus txiv, yog yus tuaj deb deb no ces tsis muaj tus hu xov tooj, tsa xov tooj tuaj tias lawv yeej, yus cov tij laug lawv los lawv yeej hu hu thiab mas, tiam sis thaum yus hnov, yus niam yus hnov lawv ib yam li lawv ib txhia na yog, ces lawv niam lawv txiv hu tuaj tias es yuav txog peb caug los tsev, los tsev los nrog peb noj peb caug es muab qaib muab qe hu plig os no, yus ces tsis muaj tus ib yam li ntawd na. Yus tsis muaj tus kom, tsis muaj tus yuav hu tias me tub los tsev os, es niam thiab txiv nco nco los mam muab qaib muab qe los hu, los hu plig no yus thiaj li xav ces thiaj tu tu siab ho. Cov muaj niam muaj txiv ces tuaj deb deb no ces lawv niam lawv txiv yuav noog noog tas li thiab, yuav hu tas li. Ces tu siab li os. No los tsis muaj ib tug. Tu siab li. Tsis muaj niam thiab txiv ces txog ib lub xyoo tshiab ces tu tu siab kawg. Xav txog ces tsis muaj yuav paub li. Tej ces muaj tus npaj, yus ces tsis muaj npaj ces. Me, me, neb tsis quaj heev. Tsis quaj. Tsis muaj los, ces tshuav koj ob tug phauj ntawd, tsev ces nkawd mus pob pliag. Kuv tau piav tso koj kua muag li os. Mus tham txog ces Kuv twb tsis quaj. Yog koj yuav quaj no pab tau kuv txhob quaj. Kuv tus xub pib li. Niam koj tso txoj ntawv no, koj tso ntawv no yuav tu siab xwb. Koj twb kom tso. Nug txog tod zoo no. Mloog kwv txhiaj ces cia li quaj. Xub siab. Kuv mloog kuv twb yuav quaj yeej tsis, los kuv piav yeej tsis yuav quaj thiab lauj. Tias quaj no nej txhob xav li cas os. Twb yog yuav txog lub xyoo tshiab, tu tu siab thiaj li quaj xwb os. Lawv cov muaj niam muaj txiv ces yuav muaj tus npaj khaub ncaws tej ris tsho tej rau lawm thiab yuav muaj tus, nyob tag hais yog yuav muaj tus hu kom mus tsev tuaj tau ntev ntev ces mus tsev. Yus cov phauj cov tij laug lawv yeej hu hu thiab tiam sis yus ho xav kom muaj tus yus niam yus txiv hais ib los hu ib los ib yam li tej thiab yom. Ces muab xav los ces thiaj tu tu siab xwb os. Cov muaj niam muaj txiv ces lawv kuj tsis muaj qhov nyuaj siab los tej nyob no tsis muaj qhov nyuaj siab. Yam muaj niam muaj txiv lawv hu nrog tham tas li ho. Kuv ces kuv ob tug phauj ces xov tooj los tseem tsis muaj thiab. Ces yus tseem txom txom nyem yuav tsis laib xov tooj tej rau thiab ces yus hu tsis laib li. Thaum twg yus hu los ncaj rau cov tij laug thiab niam tij lawm, yus kuj nrog nrog lawv tham thiab tiam sis ob tug phauj ces yeej tsis xyuas tau lawv nrog tham. Tsawg zaus ces thiaj li tau nrog tham ces thiaj nco nco lawv thiab, thiaj li quaj thiab. Ib qho los yus npaj tsis laib ib qho dab tsi rau lawv thiab mas ntshe nyuaj nyuaj siab yog. Nej cov muaj niam muaj txiv ces nej yuav nyob tau kaj siab lug, tsis zoo yus li os, yus ces lam luag ntxhi lub ntsej muag ces lam luag ntxhi xwb os. Hauv lub siab lub ntsws ces zoo yam li lawv hais os, lwj dhi. Kuv ho tau quaj quaj li no rau nej ho txhob xav li cas thiab. Twb yog sib tham thiab sib piav me ntsis thiab sib mloog mloog kwv txhiaj ntawd ces thiaj li tu tu siab ces thiaj quaj xwb. kuv thiaj tsis quaj. Tau kuv mloog, kuv kho siab thiab kuv tu siab kuv thiaj kuv mloog yuav laus xwb. Kuv tsis tau yuav quaj li na, tias koj tias koj tsis quaj, tsis paub koj li na. Koj mas tias tsis muaj txiv no tseem tshuav niam no, niam tseem hu hu koj. Kuv ces tshuav tab sis mas yog kuv mloog mloog los es kuv muab xav kiag tias es yog lwm hnub yog tsis muaj thiab yog yuav ua cas, mloog kuv xav xav quaj. Kuj tseem tshuav yus niam ces kuj tsoom siab zog tias tseem tshuav yus niam hu tuaj tu yus. Yog mas ho kuv ces niam txiv ces tsis muaj ces yog mloog txog cov kwv txhiaj ntsuag ces yog thiaj li tu tu siab thiab. Yog kuv yog mus txog ntawm tej yog lawv piav ib pliag lawv piav tej tu tu siab ces kuj muab poob dawb vog. Thiab yog thaum kuv quaj ces kuv hais tsis tau lus li. Kuv tus neeg yog yus quaj ces yus hais tsis tau lus li lawm. Ces yus quaj, yus quaj ntau los yog, yog yus quaj no ces yus quaj ntev ntev ces yus caw yaum tej ntawd. Caw yaum thiab los? Kuv quaj kuv caw yaum. Kuv quaj kuv tsis caw yaum, tab sis yus yog yus quaj heev, hais tsis tau lus thiab. Kuj kuv tsis caw yaum, tab sis quaj ces yus hais tsis tau lus. Yog tu siab dhau lawv lub neej nyuam ntsuag no mas thiaj li txawj tu siab os. Qhov qhov los yeej yog yus. Tu siab. Koj quaj tsi? Nws quaj. Nws tsis los yeej tsis quaj heev os. Kuv tsis quaj tiam sis nws quaj, yog nws quaj. Ua liam kuv quaj. Tsis mas. Kuv yog tsis khwv kuv los ua ntej deb dog. Tu siab. Yus niam yus txiv nyob ces yus tsis txawj, thaum ntawd yus tseem me thiab yog ces yus khib nrwb rau yus niam yus txiv, yus no yus muab xav mas tu siab tiag tiag li. Yus tig tau rov qab ces ntshe yus twb mus muab tig muab kho tau zoo li daim nas yom, ces yus twb mus muab kho kom zoo zoo rau lawv, yus ua txhua tsav txhua yam rau lawv, tiam sis yus tseem txom nyem ces yus ua tsis tau lawm. Ok. Tsam no los tom no. Twb yog nws quaj, yog nws nyuaj siab tsis nws quaj. Liam kuv quaj lawm. Kuv twb tsis quaj, yog kuv quaj no. Mam so koj lub kua muag quaj na. Txawm tias koj tsis muaj niam muaj txiv ho quaj. Hais rau yus las, rov qab hais kuv, hais kuv tsis. Hais rau koj mas. Tsis yog nws ha, mas yog nws tu siab tsis, tsis yog kuv quaj. Ces quaj me ntsis li no rau nej saib xwb os. Cov mus thaij nas lawm thiab qhov loos ntawd ces thiaj li quaj. Ces saib lawv thaij nas yom, saib lawv thaij nas. Ces sib ntsib dua. Sib ntsib dua. Tu siab los mas, tab sis mas muab xav rau teb rau chaw yog neb ob leeg cas. Tsis mas xav rau teb los twb tsis muaj txiv. Teb koj tsis muaj txiv teb. Peb los twb tsis muaj niam pog txiv yawg, koj tsis yog nws quaj no. Ua koj tsis muaj txiv thiab los? Maiv los Maiv twb tsis muaj txiv thiab no mas, ua neeg nyob ces, tiam sis xav rau teb chaws thiaj ua tau neeg, yus xav ib leeg cas ua tau neeg. Yog mas, xav rau lwm tus thiaj nyob tau no. Tab sis kuv xav tias, yus xav tias yus ntshe thiaj li yog tus nyuaj heev no. Ua lwm tus tseem nyuaj tshaj yus thiab no ho. Xis rau Thaj Nam tau. Ntawd ces Thaj Nam twb quaj yeej mam los tsom nej dua. Tej zaum tsis quaj, quaj zaum no zaum kawg, hnub kua muag tsis quaj. Ces li ntawd na.